Jambo muhimu ni kuweza kuwafikia wafugaji. Ogonchereria kwelire nigo kwabere gokoreta emichande mingi asense ya Kenya na boigane muno ase orogongo rwa Gusii. Korende abalemi nigo baimukire getambukiro na boigo gocha kia chinjira chinya ase obotumeki bwe technology na boigo koeneki ebimeli byabo mbiri gokwa. Muliketo Job Maangi na irete chinga kichai cha bene na boigo gotwariganiria oroboti rokubwatia. Maiga yomorakera kobasigika egetambe ekero kyomuchakano bw'omwaka oyo anene mono imeyorogongo rwa Gusii ntwira egetambo kero komanya enganeye ase oboime ntwirete egetambo kero gosanga no mudirector utenenereterire imeye county Nyamira na Kisii Henry Sese natorabuna ekikwirira omorakera koba aroro anene mono omotienyi omutangani no yokabere na sengento yogonjoka kwerisa se ngiye kwera ebiro byomurakera biko bamuna chinga kimunechiga bona getole mutinyo February mutinyo kabere chinga kiechiga lisase ni golire insema ate tokoroka nga tropical Capricorn nse kabisa lakini na lero lyachakire gutira gocha yachakire gocha aigasi gocha aigasi tole yachakire gocha towards equator ogatagati kwense azatorera egati ebintu beirere ogonchuka kwelire imeyense ngima na climate change nigekoretwa nebintu binge ekemokyabo nechingencho manya bantago kora munabona kogechemete gotumia mafuta gose fossil fuels petrol na bintu binde na kosambe bintu munemete tokoroka elioki mono ense mwehabaremi ime county Nyamira mbirero bare asengencho omurakera bw'omwaka oyo bunatwaba tokwererwa na Faith Onsinyo omuraibwe kyombe kyabangi na babosinya lakini kiangasi kigiachite kikaba ekenene mono paka giga affect oborimi bwitu echingeni tho nonye kiangasi kigiachite chingeni ntobwatenke boniga ziri tokonyara kubekera amache lakini renda sama ngana yo ya production igo yaira netense mono ntoirete getambo kero gotalira omugondo bwabangi na kurwa sekyombe kya Bosinya Women CBO aseba gotumeka chinchera chekerero elinde kurwania ogonchereria kwelire enegati chinchera abalime kurwa sekyombe kya Bosinya Women CBO babere bagotumia elinde kurwania ogonchereria kwelire kubekera chingini chita amache mututu oyo ngomente inyoro bonyu elchingini chinchi kuoma karato begeteiga mugaso turi goikase kemerie kemono eliagere kiuma konyoro bonyumbolense uboko basege kegetambe yagera chingini chanya gusibuka na ndisharolekana bi enchera eyemo nogosimeka chinyeni asebago chitonga aseguni ebwate obwoyo na maroba anywa kwabukania tabora aleto bweduka obukanie umana koigura chinguru uchakera insalia naboko beke inguru umana kolete kamelikia ubekera round etiguri depending na ke egunie ngana gusena kikoigura chinguru enchera yende no gusimeka chinyeni asebi uyu ebibwate amaraba no boyo ebibagosunga aso musaraba obachire korwa semete na konyorokereria amacheri moigo saraba oyoiga no bakora osibwo isiko arafa makobeke bipire byo gusunga ntobachora toroche chinguru korwa ensema chinguru echiga ebipire ngo irambora nga script ntotaite mangana script seitogaiga tokonyara kwa batoko beke bipire bitwabeka maraba no boyo nabo tugosimeka orochega spinach cabbage rinagu ebigo korendo omochio oragere na ndoni teknolojia ye greenhouse nenchera yende bagotumeka gusumeka chinyeni ase egotanga chinyeni kurwa somurakera nembura ya magena ekene greenhouse twanyorete kurwa se county ya Nyamira wetera se his excellency the late governor John Nyagarama ekero twachagete yona session yiga nachite akagoki gumono nabangi nabekera nyorete ngamba bali miru kanyora chinyanya nandi gabali kogenda ichiro litukase lituko kugura chinyanya na bintu binde bibobulite agatokonye greenhouse yeye nekenene kerenkerigeke igekere tubasimegete chinyanya chintangani go twonete bijamono sana tukanyora chibesi nyinge mono kotokonya kire kora kira magina gutwangiri gutu affect njirende yonse
Oko gachama cha stitangi ekero gionga kiembura na kuyotumeka ekero kiumurakera boigo nenchera yende. Bekana mamuna bangina tukaranga mbuya nonye ntubwati gesima kerange gaiga tukurusia amache gusasa omugondo oyo tubwate macha atayo tukaranga chitangi chiri twairwe na ISF na bintu binde tubwate chicontainer mbuya twebekamo toreta amacha aya asobwamo twacha twasiarera twabika kira rituko egere chingini chicheito nchinyara koba chikuoma nonye kiangasi kegenderete. Omwaziri bw'oburimi ime county Nyamira Alice Manoti natorabune serikali ye county nebegete emeroberi bene elinde gosira abalemi asaba goswa asebyombe elinde bachikonyora ogosirwa. Kuligereria se manifesto ye governor yaito chisako negentaete obosio mono igo ase sub county Johnsp chisako chansire korosi gororo na omwelekeo noroyo egere ekero chingeni chabiri chinyinge banze gokaushe chinde baoni nonye nisiko yense. Milton Ongeri kurwase kiombe gya kilimo bora nasegeta abarimi gotumika chiteknolojia chekerero elinde konyora ligesaligia igura ichin no na abantu bali abanyagitari ba public health bagatana aichini kali risosa kali birense elibwa kwa attract yobo chabu na mono bali bokorwa alkurase echabu yesese asengenje igo toko simika risosa twalimo ke digoro twalibeka mesa iguro akato simika mangane ndrema nigo toko kwa neguro okonyebeka so monanda tali asoro bebe rurubwate chirani yagara nte bitina egatagati yomoremi na mumuno mwabo iga sentre nindu bwate shetinet nego tanga amangana ya magena akaragotwa na boigo yake anyu mugaso monge akorwikire imeri boigo esegeto ya ruru cha sabanto bonsi kogacha mache ekero kienga kiembura na koyotumeka ekero kiengasi na boigo gosimeka emete buna enchera moyo kolenda amazingara buna twaba tokwererwa na Elizabeth Mayeka kurwase kiombe kia maendeleo ya wanawake. But we are also encouraging the women that as you see the climate change is there. There is reality on the climate change. The only way we can benefit, a woman can benefit, is to have a tank. Whenever the rain is there, she can be able to get some water. We are also encouraging our members to plant trees. With the call of the president, asking every one of us to be able to plant 300 trees. That's the only thing we can do to change the climate change. Ense moyende omo director otenenerete amangana yerire Henry Sese natera chinchira bene bagosira abalemi igo butambe munango kora kere na magire nga imburano tukobere nyinge niko tukukaransa n'abataramu ba agriculture livestock twakwana twaranga tugena takokolekana twakolegende tokoroka advisories twarwe bintu nama waida ngia bakolima abalimi babwena takokora kerembura twarore ngire nyinge sense ya livestock sense ya fisheries sense ya farming ngi babwena takokora so waitera so konya kwa abataramu ba agriculture ose agriculture extension officers abali ba usikaine twatanegende kurukunga advisories twanyabagaria abalimi ngi babwena takokora asaro gosemerego cha sabalimi bunambale no gosemelia embura n'ekigotwa bwangoiga papiri yebiro yokoroka seasonal forecast ninde yanyu twatebya pero kendese mutinyo yiga mutinyo gatatu tarachikaba abokonyana nabatebiri nga ebire biye embure nyinge bigo cha komotinyo gatatu mbako yo gatano ndibigo cha bwangoiga ngo batebiri elinde korwania ogonchoreria kwelire nere buya ababwatani ao gocha amona kuligia chinchira chingia chokogendereria obolemi na boigo amagima aito kurwase county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV.